Tan dukita kayun Idané, Luh. Nah, adén-adén maajak makejang. Duaning Luh jani suba ada di ajeng Ida Hyang Betari. Matur, matur, Luh. Inggih Ratu Hyang Betari. Duaning sampun sami nampan sisian Palungguh Ratu iki durusang mawacana. Nanak sisian sira Ni Calonarang makabehan. Bebek kakene kanang karnan kekalih mangkita. Nah, adén-adén maajak makejang. Jani melang beng-bengan kuping Luh makadarwa, nah. Mapanerang ritual sira makatuan ja. Loh, enak mangki pepareng kita ngerang sepunang pucan. Nah, duaning erang kayun Ida Sasuhunan, jani iring Ida, apa kapicayang Luh, kawisésan Luh, jani suba édengang. Li sampun sida ngerang sepunang pucari, maka sedana kita prasida ngelukaken ikanang jagat Tanjung Pura ketekén ikanang Kediri Diraja. Nah, di subané Luh, suba kawisésan Luh, pang kema Luh ka jagat Tanjung Pura, kéto masih ka Kediri Raja, jak uwugang. Mamakana matengahan paguyaning warak, padius ikanang Lembu Sekadan, pralaya ikanang jagat Tanjung Pura. Pang nyidang pesan jagat Tanjung Pura, kéto masih Kediri Rajané, dadi paguyaning warak, padius Lembu, Luh. Ada aparan kita. Menen kénkén Luh, ngiringin apa sing? Inggih wantah sairing niki sisian pakasami, Ratu. Lila ritual sira walunan. Ah, siap. Ledang, ledang, kayun Palungguh Ratu sami matur. Ingetang tunggalan yén adnyanan nyainé, Luh. Sakonén yén nyai ngelarang kawisésané, da nyén nyai ngengsap. Kaukin nyén nyaman papar nyainé, Luh. Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja, nyén, Luh. Lara kena ikanang gegelaran tu suang-suang. Nah, édéng jani gegelaran ngéné. Dadi apa nyai bisa? Dadi liak putih. Liak rupan. Jani suba édéngan, édéngan. Dengahan, dengahan, Luh. Suba Sang Hyang marikanang kelem sétra pusuk. Nah, lautan-lautan tengah sétra nyén. Nah, lautan, lautan, lautan. Umbulkan, umbulkan, jangan, jangan. Kana kasidan sisya prasama. Manyang marikanang tepi siring ing désa, marikanang catus pata, marikanang désa, angawit ring putra. Nah, pang nyidang Nyai ngatur désa, ngaé gering nyén ditu, Luh.